Tē vai nei te tahi tāpura ʻohipa e ravehia ra i roto i te tuhaʻa nō ʻOutumaoro, i te mau taime i mua nei, teie nei rā, tē vai ra atoʻa te tītauraʻa i tō tātou huiraʻatira, ʻia nehenehe rātou ʻia haere mai e hōroʻa atoʻa i tō rātou mau manaʻo. Nehenehe ʻoe e tātarariʻi mai terā vāhi? Teie hōʻē faʻanahoraʻa o tā te fare ʻoire o Punaʻauia tae noa atu i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, tē hinaʻaro nei te hiaʻai ʻia hōroʻa i te nūnaʻa nō ʻOutumaoro e faʻaea nei i roto i te tuhaʻa, tō rātou manaʻo i niʻa i terā ʻōpuaraʻa PRU, Projet de Rénovation Urbaine. ʻIa tiʻa ia te nūnaʻa nō ʻOutumaoro ʻia hōroʻa i tōna manaʻo nō te ananahiraʻa o tōna tuhaʻa faʻaearaʻa. Teie nei, ʻua faʻataʻahia mai te parau mauhaʻa, nō te tautururaʻa i te nūnaʻa nō ʻOutumaoro ʻia hōroʻa i tō rātou manaʻo i niʻa i te mau tumu parau ānei nō te haereraʻa o te purōmu, te tumu parau ānei nō te haʻamāramarama te purōmu, te haereraʻa pape, nā rātou e faʻaoti te ananahiraʻa nō ʻOutumaoro. E piti rāveʻa tei hōroʻahia i roto i terā, roto i te nūnaʻa, te hōʻē o te rāveʻa terā ïa e hōʻē noa haereraʻa, e faʻaura mai rātou nā te tahi mea roa, nō te faʻaearaʻa i niʻa i terā purōmu ʻo hāmani ʻē nahia. Te piti o te rāveʻa, terā ïa purōmu, e roaʻa terā purōmu e 6 mētera. Terā rā 6 mētera e fifi riʻi tātou nō te aha, nehenehe te mau patu o te mau taʻata e faʻaea nei i roto i te tuhaʻa e haʻutihia, tae noa atu i roto i tō rātou mau ʻāua. Nā rātou rā e hōroʻa mai, nāhea te faʻaotiraʻa. Terā 6 mētera, ʻo terā noa purōmu tē vai ra i teie taime. ʻUa hōroʻahia mai te tahi ārea taime, nō te huiraʻatira, ʻia haere mai e hōroʻa i tō rātou manaʻo, tāpaʻopaʻo i tō rātou mau manaʻo i ʻō nei, i te pū nei, e aha te mau manaʻo rarahi i roaʻa mai? I teie taime, te haʻamataraʻa mai mātou teie mahana piti tae roa mai te mahana, e mahana maha tātou, te rahiraʻa o te nūnaʻa o tē haere mai nei e hōroʻa i tō rātou manaʻo, i niʻa i terā manaʻo peʻapeʻa, nō te faʻahaereraʻa i terā mau maillage parauhia, teie aroā Fullerton, e haere i niʻa i terā ʻōfere, manaʻo ra, te manaʻo peʻapeʻa ra rātou, e haere mai noa paʻi te taʻata, te taʻatoʻaraʻa o te taʻata e vai nei i ʻō nei, e Punaʻauia mai, e rave paʻi rātou terā purōmu, tā rātou hinaʻaro, purōmu quartier noa paʻi terā. ʻEiaha e riro e purōmu nō te taʻatoʻaraʻa o te fenua o Tahiti. Te peʻapeʻa ra rātou, teie nei rā, ʻua ʻite rātou, e mea faufaʻa ʻia hāmanihia hoʻi terā purōmu, te tūtāperepere ra te manaʻo i niʻa i terā faʻahaereraʻa purōmu, haere terā aroā ʻōfere. Mea ʻua ʻite ra rātou, e ʻohipa maitaʻi terā. E aha te tahi poroʻiraʻa nā ʻoe i tō tātou huiraʻatira e faʻaroʻo mai ra? Tē poroʻi atu ra vau teie huiraʻatira e faʻaroʻo mai tātou, ʻia haere mai faʻahou i roto e toe ra mahana nō ananahi, mahana pae, ʻia nehenehe ʻoutou e haere mai, te mau uʻi ʻāpī ānei, te mau pāpā ānei, nehenehe e tātara atu nā roto i tō tātou reo, tē fifi riʻi ʻoutou nō te pāpaʻi, tei ʻō nei mātou nō teie ʻohipa. Tē rahihia mai ra ʻoutou, e ʻia manuia tā tātou ʻohipa, tātou e te fare ʻoire.